ini kita hadir di tempat ini guna mengikuti acara pesta pernikahan anak kami Hermawati mendapatkan Aris. Tak lupa pula kita mengirimkan salam dan taslim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi panutan kita semua. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, baiklah kita melangkah ke acara. Acara pertama, pembukaan oleh protokol. Marilah kita bersama-sama membuka acara ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang akan dibawakan oleh Sri Wahyuni. Dengan hormat. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. من أنفسكم أزواجا. أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آياته خلق السماوات والأرض. والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي warahmatullahi wabarakatuh. Terus Samara. Terus kada terganggu kah bosi? Saya kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Yang saya hormati dan saya muliakan para tamu undangan, terkhusus para pengantar mempelai laki-laki. Alhamdulillah, pada siang hari ini saya mendapat amanah dari sahibul hajah, Punnai Gau, dua amanah, 11.30. Sementara saya juga punya undangan jam 12 di Sengkang. Oleh karena itu, insya Allah saya berusaha memanfaatkan waktu 30 menit paling lama. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama ingin saya sampaikan kepada, perluki sukkuru maraja, nasaba engkata papolei parentana Puang Allah Ta'ala. Seperti apa yang kita saksikan pada saat ini. Puang Allah Ta'ala napparentangngi, "Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum." Pannikkai welang-pelangnge pole riko tu mennang. Dalam agama, ketika ada perintah, asalnya perintah itu wajib. Sehingga pihak keluarga, terutama kedua orang tua mempelai, terutama wallinna, nasaba iyaro wallie sangat menentukan. Melo'na pabbotting wejanna yarega na de', patut memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba isuro to pannikkai welang-pelang, yasengnge welang-pelang, iyanaritu anak dara nakallolo, tama matoi janda na duda. Itu al-ayam. Iyanaro ri lalenna agamae, malanre nappatu-patukeng Nabitta, nakka tuppu-tuppu bolamu, pabbottinni anakmu. Pabbottinni to ri wallimmu. Tapi tentu saat ini Bapak Ibu perlu hati-hati. Nasaba mega to tau, ya, tappangkanna melori de' napikkiri bagaimana status anaknya, oroane yarega na makkunrai. Sampai-sampai di Kabupaten Wajo ini pernah saya dapatkan informasi dari salah seorang kepala desa, aga naseng. Dipangajari de' namelo mangkalinga ada. Sehingga aga naseng solusinna? Tappa wobbii, upakawingngi magatti, waccangngi maddota-dota, makkadaka, taccangngi maddota-dota, tattambami rota'na. Aga pa tattamba rota'na? Nasaba napadakka makkeda statusna iyaro makkunraie purani nanre nikka. Pura nanre nikka, dia masih status janda. Engkaga surat kantoroi, jokkaki baru takawing, tidak membayar, 0 rupiah. Degaga waja. Jadi ku ana dara nakallolo malemma. Tapi yang jadi masalah ketika dia punya status duda dan janda. Nah, iye mega senna kajajian. Mega to depa naleppe iddah napakajajianni. Masih punya status apa? Masih punya istri napakajajianni. Dan ini banyak sekali kasus. Ketika saya bertugas di kecamatan sebelah ini, di Kecamatan Majauleng, engka tau pura melapor naseng, "Pekkoga ngarega solusinna makkadaka magai. Engka naseng sikampokku makkunrai anak dara, tapi sifoji to tana sitolo'e. Nafoleni jokka nagala minggu. Nagalani minggu sijokkang, tapi tadi laki-laki ini punya istri dan anak." Ya, lennye siminggu, sijokkang, sisennang ke lisu, aga nafau, meloka mappedeceng. Kadaka aga maksudna, naselloi botting. Tapi de'na nawedding naseng de'na kajajiang. Makkadaka, "Bapak, ya seperti itu engka tu prosedur. Akko engka benena tauwe harus dia minta izin kepada istri. Ada namanya izin poligami." Izin poligami. Tafadangngi naseng iyena jewe tauwe, iyena ne tauwe. Nassokuammi benena nalari. Kecuali kalau ada izin poligami, ya, ada izin dari istri, maka sekalian diceraikan nih masalah sisa. Polisi sibawa makkeda bisa ditangkap. Kenapa? Karena ketika istri itu memperlihatkan bukti bahwa dia adalah istri, na nacabu bawa buku nikahna napitangi, makkeda ini betul-betul saya adalah istrinya. Ada pendapat, ya, burane kumakkero. Sana magaga sideppeki, yang penting accueri aturan mainna puasa. Akko bukani tauwe, buka toni. Akko imsak ki tauwe, imsak toni. Itu aturan mainna. Tapi kossoi, nigi-nigi to sellebinengnge pugoi jama-jamanna to sellebinengnge ri essona uleng Ramalang, idendai siyamu syahraini mutatabi'ain. Mappuasapi 20 sitodo-todo, Bu. 20 sitodo-todo. Pekko gani carana 20 sitodo-todo. Sedangkan cinampe mi bawang, ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tadi sampaikan setengah jam sudah lewat mungkin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aziz Armawati, intina nak ya. Iyaro to siallebinengnge assipahang. Ya, sipahang, sipahappi. Tapahangi kewajibatta, idi oroane, idi makkunrai. Kemudian maccapi mamatua. Aziz, tomatoanna keluargana Armawati, tanggapi tomatoatta keluargata. Makkumatoro Armawati, insya Allah, pappada-padai, sehingga langgeng namanya hubungan suami istri. Hadirin jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir untuk Aziz. Aziz, biasa ki olahraga? Biasa. Akko olahraga ki Aziz, usahakan pemanasan ya. Pemanasan. Apa nigi-nigi tau olahraga degaga pemanasanna, dampa-dampaki magattiki kalah. Ya, cepat kalah. Yang kita ori cedera fisik, jadi harus banyak pemanasan. Kemudian Armawati, baja sangadie kuloki nasale Aziz, sedapat mungkin paringerangi anrena, Ndi. Arma, paringerangi anrena, anre kitai sampai kenyang. Nasaba akko messo'i tauwe nasali bola, buraneta nasali bola, insyaallah de tu nakajili-jili, de nasappa warung, mage messo'mu. Ya, insyaallah. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali itu yang sempat saya sampaikan. Akhirnya, atas nama keluarga besar mempelai wanita, menyampaikan terima kasih banyak kepada Bapak Ibu hadirin atas kehadirannya di tempat ini, menyaksikan anak kedua mempelai, sekaligus memberikan doa restu. Dan selanjutnya juga atas nama keluarga besar mempelai wanita, mengucapkan permohonan maaf bila mana ada hal yang tidak berkenan di hati Bapak dan Ibu, karena kami yakin bahwa segala acara, ketika kita membuat acara, pasti sahibul hajah, orang yang punya hajat itu menginginkan kesempurnaan. Tapi yakinlah bahwa kesempurnaan itu tidak ada manusia yang sempurna. Al-kamalu lillah wa nuqsanu linnas. Kesempurnaan adalah milik Allah dan kekurangan adalah milik manusia. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin cukup itu yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua dan juga kepada diri saya. Saya mohon pamit, setelah saya beri salam, saya lanjut langsung meninggalkan tempat ini oleh karena masih ada acara yang saya ingin hadiri. Demikian. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pernikahan tadi, maka selesailah pula rangkaian acara kita pada siang hari ini. Marilah kita bersama-sama menutup acara ini dengan membaca hamdalah. Bapak Ibu yang saya hormati, kami dari rumpun keluarga mempersilakan untuk mencicipi. Tettokku lao temmaringerangeng, oh indo'to malebbiku. Duang rupani kasi, kamma'na jujung indo'ku. Magapi kasi'na. kasi indo lebbi, ana darana lapa dupa, engka ka ri laleng somperekku, indo winara. Wengngerakka ri mula wennie, wengngerakki ri gili tinroku. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kinda funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Oh anrikku, temmaka pai'na atimmu, pada bua pariae. Nakkulle naro kasi muremme ati macinroku, maccabbu-cabbu pada bebbu aju tabue. Pada lorong paria pappojimmu, pada kemme cappa'na ro tebbue. De' urennuakki mappoji ri alena, mualama pallawa uddani. Sengeremmu mappettu ri aleku, pada bebbu aju tabu atimmu, lennye' jarunni labu tongeng pappojimmu. Masalah puni mita atiku. Oh Puang, rekkoi atinna, natunru terri ri aleku. Oh Puang, sioi susana, nacuku sessu ri aleku. pada bateku mappoji. Sappani ko engka padanna cinnona atiku. Sengeremmu mapettu ri aleku, pada bebbu aju tabu atimmu, lennye jarunni labu tongeng pappojimmu. Masalah uni mita atiku. Oh Puang, rekkoi atinna natunru terri aleku. Oh Puang, sioi susana nacuku sessui alena. Sappani ko engka mappada bateku mappoji. Sappani ko engka padanna cinnona atiku. Sengeremmu mapettu ri aleku, pada bebbu aju tabu atimmu, lennye jarunni labu tongeng pappojimmu. Masalah uni mita atiku, de urennuakki mappoji ri ale.